2010 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уӕд цы боныл 16 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ цытджын ӕгъдауӕй байгом кодта Знауыры район. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты уазӕг уыд президент Гаглойты Алан. Мадзӕлттӕ уагъд цыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл Знауыры поселочы культурӕйы ӕмӕ фӕлладуадзӕн парчы. Алхаттӕ рахӕм шижинӕттӕ, рӕсугъдзинӕдтӕ шишава, нӕ районы мидӕг, нӕ хъӕн Ирыстоны мидӕг, ӕвз хорздзинӕдтӕн лӕвар кӕнӕт алкӕмӕн дӕр. Махӕн тыхмӕ хъару Хуыцау зӕгъӕд, уыйас тых, уыйас нӕннизиад, уыйас сабырдзинад, ӕмӕ адӕмтӕ кӕрӕдзийыл сбӕттат, адӕмтӕ кӕрӕдзимӕ иумӕ сты, фӕлӕ нӕхицӕн афтӕ куы зӕгъа, уӕддӕр гыццыл сух стӕм, цӕмӕй иумӕ уӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ иумӕ нӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ рӕсугъддзинӕдтӕ иумӕ тауӕм. Бацӕттӕгонд ӕрцыд декоративон аивадон равдыст. Экспозицийы фенӕн уыд Знауыры сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгты конд хъазӕнтӕ, нывтӕ, хусдидинтӕ, композицитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм бӕрӕгбонтӕ хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр нысан кӕнын. Абон фӕуазӕг стут Знауырский районмӕ, Малыхаттӕри, хорздзинӕдтӕ ӕмӕ джӕгдзинӕдтӕ Знауырмӕ ссад Хуыцауы Вербашы дафтӕ ма районыл дӕр, ма район адӕмыл дӕр, районтыл дӕр афтӕ ссуӕм, афтӕ зӕгъой ерынмӕ дӕр нӕм куы рцыдаиккой. Мӕнӕ сӕрды хабӕрттӕ рӕсугъд джабӕ хосыдысты, ай хорзӕх стыр хуыцау Чындзӕхсӕвтӕджы хъуысӕд, куывтӕджы хъуысӕд, гуырӕнбонтӕджы хъуысӕд баиуӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕ сыфӕуазӕгон, хуыцау схорзӕхтӕ. Фидар Амин. Ацы боны цытӕн президент бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта бӕрӕгбоны тыххӕй. Иумийаг бӕрӕгбоны фӕдыл у абон мӕнӕ ацы мадзӕлттӕ иуылдӕр. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны. 2010 азы 26 августы Уырыс Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинад банымадта, ӕвӕдӕй абоны боны онг Ирыстоны адӕм, куыд горӕт, афтӕ алы районы дӕр Ацы бӕрӕгбонмӕ мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнын байдайынц. Ерын абон уынӕм мӕнӕ хистӕр кар адӕм дӕр, гыццыл сабитӕ дӕр, лӕппуйӕ, чызгӕй ӕртымбыл сты, иумӕ цин кӕнынц. Ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕм уыдыстӕм, Хуыцаумӕ кувӕг адӕм стӕм, мӕнӕ Хуыцау дӕр, нӕ Уастырджи дӕр, нӕ зӕдтӕ, нӕ зуӕрттӕ дӕр рарфӕ кӕнӕд, цӕмӕй хорздзинӕдты, уӕздандзинӕдты, рӕсугъд бӕрӕгбон арӕхдӕр куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм арфӕ иумиаг Абон мӕнӕ Знауыры районмӕ ӕрбацыдыстӕм. Уӕздан, фӕлмӕн, рӕсугъд адӕмты сӕры, ӕмӕ ма сын иу хатт дӕр арфӕ кӕнӕм, бӕрӕгбоны хорзӕх дӕр цӕуӕд. Сӕ сордӕй дӕр сӕ зӕрдӕ сыры. Районы алкӕцы хъӕуон администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр бацӕттӕ кодтой ирон къӕбицтӕ. Тӕрхджытыл фенӕн уыд ирон къӕбицы алыхуызон халсӕрттӕй ӕмӕ кадджындӕр хӕринӕгтӕй зындгонд дыууӕ Районы хъӕутӕ Зиулет, Балта, Мугут, Хъорнис, Терегоны хъӕуон администраци ӕмӕ Знауыры поселочы фынгтӕй зӕрдӕ рад. Фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕ зӕххыл хорздзинад уа сӕйраджыдӕр. Фыдӕбон кӕнӕм, архайӕм, цӕмӕй нын алцыдӕр уа нӕ сывӕллӕттӕн, нӕ сыхӕгтӕн, нӕ уазӕгӕн, нӕ адӕмӕн. Ӕртымбыл стӕм Ирыстоны адӕм ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ низ уа ӕмӕ нӕ маст. Фӕнды мӕ арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын нӕ районы ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Фӕстӕмӕ алчидӕр дзӕбӕх мирниз исчи усамонд Хуыцау радта. Тӕрхджытӕ уӕз кодтой бынӕттон харбызтӕ, неситӕ, кӕрдо, чылауи, нартхор, джитъри, алыхуызон фыдызгъӕл, физонӕг, кӕсаг, задын, дзыкка, арахъ, бӕгӕны, сӕн, къуымӕл, адджын дон ӕмӕ ӕндӕр ирон нозтытӕ ӕмӕ хӕринӕгтӕй. Афтӕ нӕ бафӕндыди рагон ирон хӕринӕгтӕ фенын кӕнӕм мӕнӕ нӕхи сауӕдӕн. Мӕныл фӕцин кӕну иуылдӕр. Хорзы боны нӕ фӕлӕ тусы хӕдбардзинад. Дарддӕр нын бирӕ сты сӕхӕссы хӕусоны хуыцаубӕттӕ. Сӕимӕ ӕрбацыдыстӕм ирон хӕринӕгтӕ цыдӕриддӕр исы, рагон хӕринӕгтӕ хаудон нӕм иуылдӕр и ӕртӕ гуыдыны, ӕртӕ уӕлибыхы, физонӕгтӕ, къуымӕл, къалуа, задын, мисын, сымсӕхдон, зернотӕ, алцыдӕр нӕм и. Терегоны хъӕуон администрацийы минӕвар Сиукъаты Анзор сыххӕст кодта бӕрӕгбоны цытӕн цы зарӕг ныффыста, уый. Знауыр зарӕг, знауыр кафӕг, мӕ диссаджы комбӕстӕ, Рӕстӕгмӕ дӕ дуг рӕвдаугӕ, сӕрды ма баззай. Районы бацӕттӕгонд мадзӕлттӕ балхынцъ кодта бӕрӕгбонон концерт. Президент арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, 26 август кӕй у иумийаг ӕмӕ ахсджиаг бӕрӕгбон алкӕмӕн дӕр. Абон уӕлдай ӕхсызгон ӕмӕ уӕлдай рӕсугъдтӕ мӕн у, афтӕ алы сельсовет дӕр, алы хъӕубӕстӕ дӕр кӕй ӕрбатымбыл ис хистӕр кар адӕмӕй дӕр. Ахӕм рӕсугъд сабитӕ, уыйас рӕсугъд фӕсивӕд. Ӕмӕ йын иумӕ кӕй аргъ кӕнӕм, иумӕ кӕй нымайӕм ӕмӕ иумӕ кӕй нысан кӕнӕм, уый тыххӕй. Иу хатт дӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын, Ирыстоны адӕм бирӕ фӕлтӕртӕ сӕ туг сӕй тыххӕй фӕкалдтой, се Ирыстон хъахъхъӕнынмӕ бахъавыдысты. Хӕс Ирыстон куы бахъахъхъӕдтой, уӕд ӕй 2002 ӕстӕм азы, 26-ӕм августы Стыр Уӕрӕсе банымадта Ирыстонӕн йӕ хӕдбардзинад. Хевӕд сулӕфыдысты Ирыстоны адӕм Знауыры районӕй дӕр, горӕтӕй дӕр, афтӕ алы районӕй дӕр. Бирӕ хъӕбатыр лӕппутӕ абон дӕр хӕсты быдыры сты. Мӕнӕн кӕд мидӕгӕй сабыр у, уӕддӕр адӕмӕн сӕ зӕрдӕ хсайд у. Уый нӕ нысан кӕны, мӕнӕ бӕрӕгбонтӕ ферох кӕнӕм. Уый ууыл дзурӕг нӕу, мӕ бӕрӕгбон нымад нал сӕу. Абон шы бӕрӕгбон нысан кӕнӕм иу хатт дӕр ма зӕгъын, бирӕ лӕппутӕ сӕ сард дӕр радтой, иннӕтӕ та фӕфыдӕбон кодтой, ӕмӕ абон ашы бӕрӕгбон иумӕ нысан кӕнӕм. Мӕнӕ гыццыл раздӕр шы лӕппуты кой скодтой, хӕвдон нӕм тагъд рӕстӕджы срыздӕхой, Знауырӕй чи уи Знауырмӕ, Ленингорӕй чи уи Ленингормӕ, алы районмӕ дӕр, горӕтмӕ дӕр, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбон хевӕд уӕздондӕр уиджен, ноджы хъӕлзӕгдӕр уиджен, ӕмӕ иумӕ нӕ бӕрӕгбонтыл хорзӕй куыд ӕмбӕлӕм, нӕ адӕмимӕ ахӕм орфӕнӕй мыййагӕй уӕд. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан загъта, зӕгъгӕ, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахсджиаг у Хуссар Ирыстоны нырыккон истори ахуыр кӕнын. Бӕстыл сытӕ сӕ зоны. Фӕлӕ нӕ хъӕбултӕн сӕ сомбон абон мах нӕхи куы нымкъорд кӕнӕм, уӕд уыцы сывӕллӕттӕ дӕр къорды рон схъомыл уыдзысты, мӕ хорзӕй, мӕ рӕсугъдӕй ницы фенджысты. Мӕ мах иу дӕр хӕсджын стӕм, сӕми абон ашы бӕрӕгбонтӕ. Уыдон дӕр зоной, сӕг дӕр шы лӕппутӕ сӕ уд радтой, шы лӕппутӕ фӕфыдӕбон кодтой, мӕ сӕй тыххӕй фӕфыдӕбон кодтой, нӕ хъӕбулты тыххӕй. Мӕн абон нӕ сурысы хъӕбултӕ ралис-балис кӕнынмӕ хъазынч, аудон тыххӕй. Мах иуылдӕр хӕсджын стӕм, Сӕмӕусы хъӕбултӕ сӕ сомбон рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй аразӕм. Цы гӕнӕн и уымӕй. Ноджыдӕр уын стыр бузныг, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, абон нын СВО-йы лӕппутӕй аудон Ирыстоны зӕдтӕ-зуӕрттӕ фӕдзӕхстад нӕ низӕй, нӕ мастӕй, сӕ бинонтӕм, сӕ хъӕбултӕм, чи сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, аудонмӕ рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй сырхӕццӕ уой, Хуыцау сын усхорзинад дӕттӕд. Концертон программӕйы хайад райстой бынӕттон аивадон коллективтӕ ӕмӕ ӕрхонгӕ артисттӕ. Кокойты Анжела, Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.